Sakantinan pringnamo, ia angni channel-ona. Degimina mijalde uan second video na·songna namen success ong·amo. Second video anga na·songna upload ka·ataia. First round aro second round video mo. Ua namen success ong·amo mijalde. Degimina jebongbo da·alde na·songna on·atgen, na·song maike kal·na nangamo. Da·o niangbo na·song. Degimina da·alde na·songna anga house aro ending dake ra·bajok mo. Na·song house-to beta kal·na nanggen, 3 ming ia 8-ko kal·na, 8 ming ia 3-ko na·song house kal·e nibo. Ending-na na·songna anga on·atgen, ia 5 aro 7-ko na·song ending kal·e nina gita man·gen mo, 5 aro 7. 5 aro 7-ko na·song ending kal·na gita man·gen. Da·ode na·song ia gni 7-ni value-ko 2-ko ra·na nangjawa. Kal·e ra·ode ia 5-ni value-ko ra·na man·gen mo. 5-ni value namaia. Indiba 7-ni value-kode na·song ia 2-kode na·song da·alde nangjawa ne. Unigimin na·song iakosan kal·aibo, ia minggittamko ending donemingna kal·e nina gita man·gen ne. Ia minggittamko ending kal·na gita man·gen. Degimina, da·ode na·songna anga ia minggnikosan men ong·e on·atenga, na·song kal·na skode ia 5-ni value-ko 0-ko na·song kal·na gita man·aigen mo. Degimina da·o na·songna on·atgen gutiba mo. Gutiba on·atgen, na·songna betako on·atgen da·ode. 30-ko on·atenga. Aro betako on·atgen na·songna anga ia. 39-ko on·atgen ne, 39 aro 34. 34, degimde ua 95-ko on·atgen mo. Ia 95-ko on·atenga ne, ia 95-ko on·atenga. Na·song ia baksa making ka·emingna kal·e nina gita man·gen. Andakemingna da·alde anga na·songna betako on·atgen aro baitako on·atkugen da·o niangbo na·song mo, video-ko niangbo. Da·ode na·song ia baksasan kal·aibo ne, da·alde ne. Andakemina iasan ong·aigen, anga minggipin number-ko on·dapatjawaha, na·song an·tangtang namnikenchim ong·ode kal·aibo ne. Andakemina iasan ong·aigenok, na·song an·tangtangni idea baksa milikenchim ong·ode na·song choose ka·emingna tariemingna kal·na gita man·aigen mo. Andakemina da·ode na·songna anga first round aro second round-na video tango anga man·a ong·ode upload ka·ataigen mo. Da·o anga na·songna ia mingbri gutiko on·atenga ne, ia mingbri gutiko na·song kal·e nina gita man·aigen, ia mingbri gutiko na·song kal·e nibo mo. Mijaba na·songna anga first round aro second round-na video upload ka·gipaon success ong·a mo, namen success ong·aia. Andakemina iasan ong·aigen da·alni video-de, na·song an·tangtang choose ka·emingna, making ka·emingna kal·bo. De iasan ong·aigen mo da·alni video-de.